Soi nascuda a Carredondes, parròquia de Teurièiras, sus la comuna de La Bastida de l'Evesque. E quora? Lo 16 de setembre de 1958. E nos pòdes dire un pauc çò qu'as fach dins la vida, cossí siás venguda a l'occitan? Bon, doncas, soi nascuda dins una familha de paisans, de pichons paisans d'aquela poncha del Segalar, el Segalar Vilafranchois. Donc, èri la cateta de la familha, èrem sièis enfants, tres enfants e tres filhas, sièis dròlles. E donc, ben, soi estada, ieu soi demorada a l'escòla, meus fraires l'an pas fach tant, belèu, d'unes, bon, fa pas res, se son plan debrolhats quand même. E ieu soi partida, enfin, ai passat, quand èri en terminala, ai passat lo concors d'assistenta sociala e soi partida far l'escòla a la Croix-Rouge française a Moulins-sur-Allier. Foguèt per ieu quicòm d'important, perque prenguèri en aquel moment, quand anavi partir, me mainèri que partissiái a l'estrangièr, dins un país que seriá pas lo meu, e aquel estiu, me soveni plan d'aquel estiu, ensajavi de parlar occitan ambe los meuses, çò qu'èra pas, çò que fasiái pas jamai, amai se aviái fach un pauc d'occitan dempièi la segonda, per ature de fòrça punts al bac, bon, va plan. Mès a l'ostal, amai se los parents totjorn entre eles parlavan occitan, al mièg de la frasa, per cada dròlle parlavan en francés. Donc, es quicòm que sabián, avián totjorn comprés, me soveni pas qu'un jorn comprenguèri pas o qu'un jorn me metèri a comprene, me sembla qu'es quicòm qu'ai totjorn comprés, mès avèm totjorn encapat que lo deviam pas parlar, aquerò lo deviam comprene, mès, e me soveni plan que se trufèron de ieu a l'escòla quand èri pichinèla, perque aviái dich, cercavi al CP de mots amb AU, e ieu trobàvem pas mai, sòt, bon, e diguèri la sauma. Tot lo monde s'esclafèt, la mèstra diguèt: «Mais de qu'es aquò?» «Ben, ma mémé, elle dit qu'il y a une sauma au bout du cul quand le ciel il est rouge.» Ça, voilà, donc, ben, bon, ben, aquò, me soveni plan que se trufèron de ieu, hein, aquò, e que tot lo monde lo me tornèt dire, e deves pas parlar patoès a l'escòla, bon, d'acòrdi. E mès a l'ostal lo sabián, hein, al mitan de la, al mièg de la frasa, disián, pum, vai quèrre las vacas, viens avec papa chercher les vaches. C'était, cada còp cambiava. Donc, a aquel moment, quand sièri per partir a aquela escòla de Moulins, l'estiu ensajavi, mès i arribavi pas perque sortissiá pas normalament la frasa, mai se la compreniái, la sabiái pas articular. E puèi, aviái pas lo drech, qu'èra pas la costuma, enfin, bon, tot aquò, qu'èra fòrt. Donc, arribavi a dire un mot o dos, bonjorn, mercé plan, quicòm, mès pas mai, quoi. Voilà. E vertadièrament, quand arribèri a Moulins, me mainèri plan que aquò èra vertadièrament la limita e que èri pas del meteis país. Ouais. Soi anada dempuèi, aprèp, mai d'un còp, en Portugal, Espanha, Catalonha, Itàlia, me soi pas jamai sentida aquí, dins un país estrangièr, coma me sentiguèri en aquel moment, quoi. Belèu aquò qu'èra un estat d'esperit meu, mès pensi que aquò èra tanben quicòm, amai se i aviá, a l'escòla d'assistenta, i aviá de filhas qu'èran d'un mitan rural, aquò èra pas aquò, hein, aquò èra que vertadièrament aquel país èra pas lo meu, coneissiái pas aquel país tan planièr, amb de biais de far, de pensar, los ostals rengats, enfin, aquò èra estrangièr. E quora te siás metuda a la parlar, alara? Uf, que sièt fòrça long, aquò, aquò venguèt pas aisidament. Donc, ieu pensi que çò que m'agradava, enfin, pensi que me soi totjorn sentit, ai totjorn aimat aquela cultura, belèu mai a travèrs las danças, las cançons, las danças, belèu, perque los meus parents pensi qu'èran pas fièrs du tot, brica de lor lenga, Pensavan qu'aquò èra quicòm que los andicapava, quand se comparavan al monde de París o a lors amics de joinessa que èran partits far portura a París o PTT o autre, bon, vaquí. E èran vergonhoses d'aquò. E que los ai entendut pas sovent dire: «Ah, mas nautres sabèm pas tròp parlar perque a causa del patoès aquí parlam pas plan», e ieu aquò me chainava. Mas per contre, èra de monde que aimava fòrça dançar, e pensi qu'a travèrs aquò es quicòm que m'an balhat d'aimar aquela musica, aquelas danças, vaquí. Èra ligat a la lenga. E ben, e per aquò, ieu, donc, soi virada, ai totjorn aimat de dançar, non, d'aprene a dançar, e donc soi anada dins de grops ont s'apreniá a dançar, quand soi tornada a Rodés. A Molina, qu'èra un pauc dificil. Mai se n'i aviá un pauc, cada còp que vesiam quicòm que semblava, i anàvem, mas bon, i aviá pas gaire res quand même, e donc aquí ai trobat de monde, e es aquí qu'ai encontrat mon òme, dins las danças, dins las musicas occitanas, e que pauc a pauc soi venguda dins lo militantisme occitan, mas, bon, pas tròp quand même, seguissiái, mas m'investissiái pas, bon, de tròp quand même. Après, li soi venguda quand avèm agut de dròlles, demorant dins un pichon vilatge, ara, ont i aviá una escòla dins lo vilatge, los enfants anavan a l'escòla a pè, per un caminòl, enfin, li podián anar en bicicleta se volián, qu'èra quand même quicòm de fòrça agradiu per eles. Mas al cap d'un moment, quand même, las mèstras èran plan, vertadièrament, i aviá pas, mas al cap d'un moment, quand même, aquò mancava de, enfin, caliá èsser dubèrt a tot, aquò mancava de raices. E aquò, enfin, ieu començava de me pesar, quoi, de veire que se caliá dubrir a tot, mas pas vertadièrament a las raices, bon. E puèi, mon òme aviá encontrat Jean-Louis Blenet, president de la Confederacion de las Calandretas, e ne parlava, mas bon, disiá, ben non, los enfants van a l'escòla a pè quand même, e son dins lo vilatge, pòdon far de causas amb la natura, vesiái pas, e puèi al cap d'un moment quand même, bon, diguère, oh, cal far quicòm mai, perque i a de causas que, bon, ben, que me pesavan, quoi. E es coma aquò que la Calandreta... E la Calandreta de, voilà, comencère de bastir la Calandreta de Rodés, aquí, ambe, bon, ambe las dificultats normalas d'una Calandreta, aquí, administrativas, voilà, començas, pensas de dubrir un jorn e puèi, paf, te dison non, pas d'uèi. Tornas. Nos pòdes explicar de qu'es aquò una Calandreta? Donc, una Calandreta es una escòla immersiva que los enfants comprenon, començan de, parlan totjorn en occitan, ambe la mèstra, e començaràn d'aprene a legir en occitan en premier, e prendràn lo francés après. Donc, es a dire qu'an aprés a legir en occitan al CP, e puèi de d'avant, plan segur, coma es immersiu, aprenon a parlar, a jogar, a descobrir lo monde, e tot en occitan. Voilà, donc, vaquí, encontrèrem, faguèrem d'anóncias, encontrèrem de monde que èran pas brica militants occitans, mas que, bon, la cultura occitana los interessava e que lo projècte immersiu los interessava tanben, la pedagogia, perque i aviá una pedagogia d'inspiracion Freinet, la pedagogia Oury, donc, que los interessava fòrça. La primièra regenta qu'agèrem, Laetitia Mot, èra vertadièrament formidabla pels enfants, aquò, la seguida tanben, Maria-Astrid, Maria Pèire, donc, aquò se passèt plan, puèi pichòt a pichòt las causas, la Calandreta cresquèt un pauc. Voilà, puèi los enfants anèron a la Barraca amb Sénher Andriu aprèp, aquò sièt una autra, una escomesa, se ditz, pensi. Perque aquò èra pas aisit, la primièra qu'anèt a la Barraca, donc, sièt Flor, la nòstra quatrena enfant, e dròlla. E donc, e si, diguèt se pensionar. Donc, qu'èra un pauc dificil, e sièisena, de la daissar lo diluns de matin, amai se l'anàvem quèrre lo dimècres. Mas bon, bon, se faguèt, se faguèt, e bon, perqué pas, e bon, i aviá un collègi qu'èra vertadièrament interessant tanben, un director fòrça comprensiu, donc, bon, aquò se passèt plan. E as avut tanben una autra experiéncia dins l'ensenhament de l'occitan, es a dire ambe la còla de Adòc 12. Ò, vaquí, vaquí. E aquí de qué se fa dins l'escòla, per exemple? Donc, Adòc 12, sai pas quora qu'o comencèt, me pensi que avián dubèrt la Calandreta en 2000, me pensi que comencèt 2003, belèu, perque la, ouais, la darrèira, ouais. Donc, aquò èra quicòm qu'existissiá ja en Tarn e Garona, pensi, que se fasiá ben al CÒC, ouais. Donc, es d'iniciacion a l'occitan, per totas las escòlas volontàrias del primari e de la mairala, tanben, las escòlas mairalas e elementàrias que ne son d'acòrdi, los regents que lo demandan. E donc, los intervenents, coma ieu e maites, èren una pichòta còla a la debuta, puèi ara son mai d'un detzenat, sai pas quantes son, passan cada setmana dins las escòlas per far un pauc d'occitan. A la debuta faguèron un pauc de tot, aprenguèron las causas basicas, puèi ara pensi que an los rituals, e puèi fan un programa que lor permet de far partida del programa d'ensenhament aquí, per pas far pèrdre temps als dròlles e a las mèstras. Voilà. Donc, sièt plan, e es aquí, pensi que ieu me metèri vertadièrament a parlar occitan. Es en aquel moment, belèu mai qu'a Calandreta, perque a Calandreta, bon, me mainèri dels problèmas administratius, tot aquò, mès parlavi pas, e ieu parlavi pas occitan ambe mos enfants. Mon òme lo parlava, mès ieu pas tròp. E aquí comencèri a lo parlar, mès aquò sièt fòrça dificil, e lo parlèri pas, capitèri pas, perque per eles, me disián los pichons de la Calandreta, los meuses, quand los anavi quèrre lo ser que venián de far tota una jornada d'Adòc, que a La Guiòla, là-haut, de nòu classas, del matin al ser, tornavi dire totas las causas, totas las meteissas causas en occitan, quand arribavi lo ser per los quèrre a la Calandreta: «Ò, cossí anatz? S'es plan passat? Ieu veni de La Guiòla.» Flor, l'ainada, que aviá 7 o 8 ans aquí, me disiá: «Mais tu nous parles pas comme ça, tu nous parles pas comme ça, c'est pas, c'est pas.» E perque eles èran bilingües, mès aviá pas estada la lenga maternèla, la lenga de l'ostal. E ma lenga aviá pas estat ma lenga de comunicacion amb eles dempuèi pichons, donc aquò èra un pauc fotut per ieu. Bon, fa pas res, nos comprenèm, ouais, mès aima pas gaire. Ela aima pas gaire, l'ainada, enfin, la pus bèla des tres que son estadas a la Calandreta, aima pas gaire que parli occitan amb ela. Bon, fa pas res, eh. Vam dire un mot sul Segalar quand même, coma siás segalina. Aiò. Per tu, de qu'es aquò lo Segalar? Ah! Lo vau pas dire francament, perque seriá tròp. Ben, per ieu, es lo país de mon enfància, mon adolescéncia, es pas tròp, tròp, tròp facil. Ara, enfin, es pas facil per ieu, lo Segalar. Es estat una tèrra pesuga. Es estat una tèrra pesuga. Ara comenci de, bon, de poder dire qu'es un polit país, mès de longtemps lo vesiái per un país ont i a bravament de contraròtle social e tot aquò, aquò me pesava, quoi. Aquò. Mès si que non, bon, ben, es lo país que m'a vist nàisser, eh? Es lo país ont soi nascut. Amai ton paire èra maire de Conse. E òc, èra Conse, òc. Ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Un estacament de mai quand même, non? Oui, oui, mès ne soi partida, ne soi partida jove e ne soi partida, hein. Mès quand soi partida a Molins, li soi pas bravament, ben, vertadièrament tornada. Li soi pas vertadièrament tornada, perque après, ai trabalhat a Rodés, me soi maridada a Rodés, donc, ai, bon, me fa pas res, eh. Es lo país de l'enfança. Ò, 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 ò. E ton endrech que estimas mai sul Segalar? E ben, escota, dimenge tornave de veire ma maire a la Bastida e mon òme diguèt: «Ah, agachatz aquel polit lum», e Belèu que aquí ai dit, ah, mais ò, es un polit país, es un polit país, e èrem sus la plana de la Barraca, un pauc, me sembla, aquí, non, o belèu avant la Barraca, avant d'arribar a la Barraca, e ò, me soi dit, ò, es polit, es un país polit. Mai ai agut bravament de mal a me dire aquò pendent bravament d'annadas. Ouais. Es que la tèrra segalina es una tèrra d'escrivaire. E bravament, Ah ben, ieu aimi fòrça, fòrça Bodon, lo libre de Catòia per ieu es quicòm de talament fòrt, aquel escrivan e los contes de Bodon, voilà. Ai fach, quand même, ai estudiat un pauc la lenga, a un moment, quand ai fach Adòc, a un moment ai dich, ara sabi fòrças causas dins la lenga, mas ne sabi pas pro, me cal metre un pauc totas las causas dins l'òrdre, e ai agut enveja de far la licéncia. I aviá quauqu'un d'Adòc que l'aviá fach e que m'aviá bravament ajudat, aquò's Yvette Ballard, qu'es quauqu'un que compta fòrça per ieu, encara. E donc ai fach aquela licéncia, e aquí ai, ouais, belèu, ai trabalhat sus Bodon, e notament, enfin, ai causit Catòia, vaquí, ai causit Catòia, mas bon, aviái Marie-Jeanne Verny, qu'es tanben una bodolatra. E la Bastida es pas luènh de Sent Sauvador, es que dins ta familha se parlava de l'abat Besson? Aviái de cosins que èran de Sant Vençà, que ne parlavan, que cantavan la cançon del pepin cada còp que i aviá una fèsta de familha, ò, aviái un oncle curat, aquí. E l'as legit? L'ai legit un pauc, ò, l'ai legit. Ben, ai legit de causas, pas tot, bon, avèm, per las faire-part de naissença dels enfants, plan sovent avèm presas de frasas de Bodon, e pensi, de Besson, e pensi, me soveni qu'aviái un oncle curat que nos respondèt la seguida, que nos citèt la, aviá metut, viva los, enfin, je sais pas, l'ostal ont son naiscuts, je sais pas que aviá metut. Viva los païsans. E voilà, aviá respondut, e viva los temples de fonts e de filhas, viva, enfin, bon, voilà, quoi. Lombèrs estirats coma de pòrcs, me soveni d'aquò. Ara, cossí aquò se passa amb los enfants per la lenga? Ara que los enfants son... Ben, son totes bèls, son totes adults, pensi que totes comprenon. Ah bon, donc, avèm sièis enfants. Los tres ainats son pas anats a la Calandreta, eh. L'ainat lo compren plan, pòt lo parlar, lo canta, aima fòrça lo cantar, cantar en occitan, perque son paire lo li parlèt plan. Lo segond tanben, aquí, e es belèu la tresena que a lo mai de mal, me pensi que lo compren quand même à peu près, compren, mais a mai de mal per lo parlar, solidament, e après los tres darrièrs lo pòdon parlar. N'i a una, la darrièra, que anèt, que faguèt dins lo cadre de, sabiá que se fasiá l'escambi quand èra a la Barraca ambe los catalans, e causiguèt la darrièra annada d'anar far son annada dirèctament en Catalonha. Donc, es fòrça venguda amiga ambe de catalans d'aval, e contunha de gardar la lenga catalana fòrça, e contunha d'escotar e d'agachar de serias en catalan, perque aquò li agrada, perque vòl contunhar a comunicar fòrça ambe sos amics catalans, la familha que l'aviá aculhida aval. E ditz, ò, ara parli mai catalan qu'occitan, mais bon, pòt comprene, seguisson totas las fèstas, quand même, hein, s'interèsson a çò que fa lor paire, bon, son, bon, pensi que son viscuts quand son en fòra de l'ostal per totes lors amics, o los professors, lo monde amb que trabalhan, que son viscuts coma de militants occitans, hein, vaquí. Mais quand son amb nosautres, bon, fan fòrças criticas encara, o dison, ouais, vaquí, enfin, mais bon, voilà. Lo pòrtan en elses, ouais. Es que de ton vejaire, lo Segalar seriá, poiriá èsser una tèrra privilegiada per la transmission de la lenga? O per la gardar. O per la servar? Pensi, ara ieu demòri dins lo Valon. de Marcilhac, la ribièra de Marcilhac, deuriam dire. Me sembla que la lenga es belèu mai gardada dins Segalar que çò qu'es aicí, quoi. Me sembla, me sembla, perque ara soi fòrça investida dins la parròquia e vesi ben que, quand ne parli ambe de monde, enfin, ai l'impression que coneisson mens d'occitan que ieu quauques còps. I a d'aidants, hein. De monde vièlh? Pas de monde vièlh, mas de monde que son un pauc mai vièlh que ieu, dison: «Ben non, quand coneissiam pas aquela cançon, non, coneissiam pas aquò», enfin, me sembla que, ouais, sai pas. Per contra, uèi dins la parròquia me gèini pas per ne far passar un pauc tanben, quand pòdi. Avèm ensajat a la glèisa de Salas de far un pauc de cançons en occitan un còp a Nadal, quoi. Enfin, de tornar far, perque lo fasián, hein, vaquí. Bon, lo Segalar poiriá far, ò, plan solide, demòra encara, quand même, de joves, hein, que lo comprenon, que l'aimon, subretot sus la Bastida, tròbi que i a agut fòrça trabalh de fach. I a agut quand même Jacques Itin, coma regent, qu'a fach un trabalh, pensi, que a portat de fruchs, perque pensi que i a de monde que d'uèi lo contunhan d'aimar aquela lenga, que an pogut la descobrir, s'i estacar e la practicar, e es mercé a el. E amai se èra pas totjorn plan comprés e plan, ben, vertadièrament, tròbi qu'a portat de fruchs aquel òme, hein, e sus la Bastida particularament, quoi. Vaquí. Aquí pensi que i a tanben de joves que tornan, de monde que quauque còp venon d'endacòm mai e que son quand même interessats per aquela lenga, per aquela cultura, e, ò, pensi que perqué pas, hein. Bon, coneissi just un pauc la Bastida, Sent Salvador, Sant Vençà, bon, vesi un pauc de luènh çò que se passa, mas me sembla que i a un pauc d'espèr. Veirem ben. Cossí? O te podèm dire ara. Ah. Ò.